d awersi. Dayen, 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 dayen. Nekkini yiwen n wawal neɣ sin drus. Si abrid ad ɛeddiɣ, yuɣal-it ugadeɣ. Si abrid ad ɛeddiɣ, yuɣal-it ugadeɣ. Mačči aṭas imukan i ufiɣ akka. C'est un très beau public, Allah ibarek. C'est un public attentif. Ḥemmlen ad iḥess, ad yesmeḥses. Et ça, c'est très important. Acu tebɣiḍ? Ini! Parce que tarbaɛt Ideflawen neɣ wid i ɣ-icban, on est toujours là pour faire passer un message, pour nettnadi lebda tamedyazt umi ara iḥess umdan, ideg ara yestenfeɛ. Et là, je trouve un public très attentif et ça me fait beaucoup plaisir. يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة. Ameḥbus di bu ikurdan, Berwagiyya, ččiɣ aɣrum aberkan di Berwagiyya. Ameḥbus di bu ikurdan, di Berwagiyya, ččiɣ aɣrum aberkan di Berwagiyya. Tin akken ǧǧiɣ tettru, mi ɛeddan lawan, ugadeɣ ad iyi-tettu, yeqqim qessam. Ayen akk i tettugadem, ataya deg uqerruy-iw. Ataya deg uqerruy-iw. Sɛiɣ kra i yettem, ad d-ggeɣ deg iles-iw. Ggeɣ deg iles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, yugar-it ugadem. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, yugar-it ugadem. Dya, tanemmirt, s teɣzi leɛmer-nwen. Et merci pour l'accueil. C'est très beau. D aselmas Sani. Tanemmirt i Kamal Iflis i d-yerzan i ubraḥ umezgun n Buteɣwa, icebbḥen dagni s ccna-is Adrar. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen i kunwi, mebla lmezyan-nneɣ, nekkni nefreḥ, tesferḥem-aɣ, ad tferḥem ula d kunwi, mebla lmezyan-nneɣ, ad d-nas ass-a, ad nuɣal azekka, ad nuɣal qabel. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Yella walebɛaḍ, yella ulac-it, yella walebɛaḍ, ulac-it yella. Yella walebɛaḍ, yella ulac-it, yella walebɛaḍ, ulac-it yella. Keččini telliḍ, ɣur-neɣ ur tefniḍ, mazal ad tiliḍ. Ammas n At Ɛemṛan. Amek, nettsellik-itt cwiya neɣ amek? Ur ttqasast ara kan, ah? Amek akken i qqaren, kan akka, ah? Aqeṣṣer kan n wagar-aneɣ, ah? Tizlit-agi d-iteddun, semmaɣ-as Tamurt-iw. Xedmeɣ-tt ɣef twennaḍt, meḥsub ayagi akk aɣ-d-izzin. Ɣef l'environnement, ad nettwali tawennaḍt amek i tumes, amek i tuɣal. Ilaq ad nesseḥbiber fell-as. Ladɣa kunwi dagi, ferḥeɣ imi d-ufiɣ tawennaḍt-nwen tezdig. Tanemmirt-nwen. A tamurt-iw, a tamurt-iw, a tamurt-iw, ur kem-ɛqileɣ. Asmi ara tesɛuḍ lellu, yid-k ad nedhu, asmi ara tbeddel fell-ak, uɣ Uɣal-d ar dadda-k, asmi ara tesɛuḍ luru, yid-k ad nedhu, asmi ad iferreǧ fell-ak. Uɣal-d ar dadda-k, asmi ara d-yezzi waḍu, yid-s ad nedhu, asmi ara tbeddel fell-aɣ, ad nuɣal merra. Mi slan i keččini, i kečč a Muḥ Afenyan, d acu ɣ-d-tewwiḍ ass-agi? Tura i wussan kfan, tura i wussan kfan. Yenna-yasen nekkini, d nekk i d Muḥ Afenyan. Tessnem-iyi nekkini, aglim-inu d acebḥan. Aglim-inu d acebḥan, ass-nni rfan d ayen kan, berra n uxxam i t-ǧǧan, ɣlin fell-as s iɛekkzan, armi t-rran d aberkan. Asnaɛ Yidir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Yidir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d'abord on remercie wigi qui ont œuvré pour organiser cette soirée et les soirées d'avant et des soirées à venir, j'espère. Que la culture continue, résistance. Le spectacle de soirée au théâtre de Verdure. J'ai passé un excellent moment en votre compagnie. Je remercie tous les gens de l'association de nous avoir accueillis aussi chaleureusement. Et puis le public aussi pour son accueil et son écoute. Voilà, et je voudrais dire aussi qu'il est important de continuer à conserver ces traditions et ne pas se laisser manger. Merci beaucoup. Je m'accroche à mon passé, à celui de mes aïeux, à celui de mes aïeux. Qu'on m'appelle Milka ou Corette, je ne renie pas mes racines. Chaque humain porte une étiquette, l'ADN de ses origines, l'ADN de ses origines. Aïoul, aïoul, fi lehna, aïoul, fell-i tura tkurba, fell-i tura tkurba. Ad s-nefk awal i Karim Ziani, iparticipi did-neɣ, ad irebbi sin wawal. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum l'espace pour s'exprimer avec les peintures. Bon, tḥebb ad hedreɣ bezzaf, tḥebb ad dessiner, tḥebb ad ketbeɣ, tḥebb ad qqareɣ. D acu, tura, je vous promets, à chaque fois qu'il y aura un gala, je vais venir peindre avec ma toile toujours pour soutenir l'initiative. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt-ik. Tanemmirt i kra win izdin lqedd, izdukkel iɣallen. Leḥkem aḥisi yeffeɣ asawen, yettaɣ s uzenzi taɛrabt d tneslemt. Ay tennuḍ i texsi asmi d as-ɛerqen, yeqqel-d si tidi yettraǧa teẓgen. Ay la icekk aman di tilivizyu, nerra ttserfiqen ar tmaten ixzu. Likulat saxen ičča-t. Sarkozy, serreḥ-iyi-d i lviza, ad voyager, teṭṭerṭer tmurt-a, kulci arabisé, c'est très bien comme ça, imi d-nrévolté, ur ɣ-zgilen ara, a Ṛebbi, ur ɣ-zgilen ara. War nesɛu d lǧiran, am leḍyur akked lḥiwan, nemsefham lebla lhedra, nemsefham lebla lhedra, ad nawi lmeɛnat yelhan, ɣef widen yellan, kul taḥcict kul ttejra. Ur tettuɣ xerṣum tilelli i iḥerzen akk tigi. Ma d tadukli, waqila, awa, waqila neggul dayen, xaṭi, mazal tella. Tanemmirt-nwen merra. Merci pour l'accueil. C'est très beau.